Det piadang long ke doan arara tumta COVID-19 ke so avurpen ke jogdun ejia phanpura India Prime Minister Narendra Modi hinpen sai ke dengpon Ghar Ghar Dastak wa athepi en ponsi ahem dampen COVID-19 angprim kepidam ejia phan sai dengpon Laso tengpen Chingthong Constituency long ke doan arara tum setami COVID-19 ke so pen jogdun ang jipura KAACEM Prodip rongpi bor iponsi anutin aphan corona angprim kachipi ponja phan sai dengpon lo Bangso ahut COVID-19 angprim kipi ponja phanpura wothat langso medical longpen saipu saipia tuma phan japon rinsi em rongpia sanghu chedodun plungpen inutpen inura phan ingprim kipi pona sai denglo Bangso angprim period he dangalong taka chipi tangsi ke onglo nasi bangso vaccine bang nanglitum endum vegnanji non apurun ke bangja bangke ahiring tangrangji lasilaso vaccine chipi derlo pulote akiso nang unseta lapuan set seloposi em rongpia sang hopen ning jepon non pirthe dangta laso vaccine bang kachipi prai ke tanga sonsri dolo ilitum asam mone karbiang longta west karbiang longta pedang ke cetanglo sedaka cetang tekele ledim do kokla laso vaccine jong se dang litum an lipung te labang so non tarwef ipong angelo pong ni angelo non pong ke bangye bangke akiso bang ahin tangragi nang litum jong se labang so vaccine la so angprim jong se andun dal lo lipong te akiso le nang lipanang unseta lan edat Lasen nilitum nang litum along an ke banga bangke constituency arlo ke doan a polling station atum ta vaccine endunang po Laswa philote nang litum sang setami longpon popota ningje pontho nelitum laso se apf tin laso vaccine and vetegi laso lang bhasine tungang lo ningarong lo dak nang litum jaluk lang teng rok lang so lang ang kungripi dak pfp arat dum nang tong dulo nang itu vaksin dah enam po, pengkok entang tu bah vaksin anda dah sedang dekat tanglong. Ulu kunci pen hemari rongpar karbiang long lai.